Manuel Xanana Gusmão agradese ba Pati Ford tanba fó ona apoiu ba CNRT eleisaun parlamentár tinan ne'e. Kinta semana ne'e, estrutura Partidu Timor Forte ka Patifor, lidera husi Prezidente interinu Gregório Saldanha, hasoru malu ho Sekretáriu Jerál Partidu CNRT, Francisco Kalbuadi Lay, hodi afirma Patifor nia pozisaun apoiu Partidu CNRT iha eleisaun parlamentár tinan ne'e. Se hamutuk dekretu mak mai, mas mai, mesak mós mai. Ikus sudah mai. O mínimu se la mai hotu mai mesak, kan? Maibé mai, mezmu ami, nia estatutu mak hanesan ne'e hela. Mas ita sira hamutuk, ha'u hanoin, uitoan ka barak ita hamutuk, klabo. Só ke ida-ne'e, inti, ha'u hanoin deklarasaun ami mai ohin intensaun mak ne'e duni atu update, atu informa saida maka ami hakarak, ida-ne'e de'it. Ami hakarak, maksudnya, apoia ka CNRT, ho atu lori Maun Xanana ba Primeiru-Ministru. Sekretáriu Jerál Partidu CNRT, Francisco Kalbuadi Lay, lori Kay Rala Xanana Gusmão nia naran, agradese tanba ho forsa husi Patifor, bele haforsa liután CNRT iha eleisaun parlamentár tinan ne'e. Ha'u, hanesan Sekretáriu Jerál, primeiru, lori Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão nia naran hanesan prezidente, no estrutura tomak husi baze to'o iha nasionál, hato'o benvindu ba ita-boot sira, nune'e mós agradese no apresia tebes, ho hanoin ida, ita hotu-hotu hanoin hanesan, sentidu do Estadu ho fó duni valór ba iha interese nasionál nian. I deklarasaun klaru ona ha'u la repete, nune'e hahú husi agora, ita servisu hamutuk hanesan ekipa, Patifor, CNRT ho maluk sira seluk tan, ita tenke manán duni iha eleisaun, iha 21 de maio 2023, eleisaun parlamentár. Antes ne'e, Partidu Frente Mudansa mós deklara fó apoiu ba Partidu CNRT iha eleisaun parlamentár tinan ne'e. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.